क्योंकि शेर चुप है तो कुत्ते भौंकने लगे हैं। किसी को मालूम है कि जब हमारे तिपरासा लोग का नौकरी का इशू आ रहा था, तो मैंने कहा कि annul the whole notification, किसी को भी गलत तरीके से नौकरी नहीं मिलना चाहिए। और उसका आप देखेंगे 2-3 दिन के अंदर, 4 दिन के अंदर, क्योंकि मैं जानता हूं कि मुझे मेरे लोग प्यार करते हैं और I love my people। अरे भाई, क्या क्या हुआ है, जिस दिन मैं मुंह खोल दूं तो आपको मालूम पड़ेगा, लेकिन मैंने अपना मुंह बंद रखा है, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कि हमारे तिपरासा के ऊपर, वो सीपीएम का राधाचरण हो या कांग्रेस का हो या बीजेपी का हो या मोथा का हो या आईपीएफटी का हो, मैं नहीं चाहता हूं कि बाहर के लोग हमारे तिपरासा के ऊपर हंसे, इसके लिए मैं चुप रहता हूं कभी कभी। जिस दिन मैंने मुंह खोल दिया, आपको मालूम पड़ेगा कि हमको किसी ने खत्म नहीं किया, हमारे लोगों ने ही हमें बेचा, क्योंकि हमें किसी और का टट्टू बनना है। और मैंने कहा ना, कुत्ते भौंक रहे क्योंकि शेर चुप था, शेर आएगा अब। Tini topic hwnkhe abono sorkar, je sorkar hinjakmani o sorkar no swnamnai sabo? Sabo swnam sorkar no? Jekuno sorkar, ang mung sana thangliya. Sabo swnam hwnkhe chwng public swnambo na. Chwng public vote riwi no bo sorkar hinwi sinijago. Hinkhe public si vote riwi sorkar hinwi sinijago hinkhe nwng sorkar chaya khlai tongkha hinkhe public ni 100% odhikar tongo nwng chaya khlaikha hinwi sanani. Nwng chaya khlaikha hinwi sanani. Nwng sorkar chaya khlaikha hinwi sakhaino obo wngwi thangya je ang nwng sorkarno naisleo, ang nwng sorkarno hamjakya. Nwng chaya khlai tongmani no nugwi ang nwng sorkarno ang hamjago hinwi nini chaya no le ang yapha khorokbai maya hai se. Chwng public yapha khorokbai maya. Public ni ekta no naharmung je bo nono vote togwi kheno kwplai khaimani karon hinkhe jeta chapjakya, jeta khlaijakya samungno nwng line line chabwi kheno naithok khlaidi. Abono public ni main nono vote riwi kheno rohormani. Bo chapjakya je khlaina nangmani samungno nwng thangkai tei kisa kaham khlai khlaiano hinwi bo o samung kaham khlai, kaham khe khlaiya bororokno hinkhe aboni bagwino sorkaro tubuya je public uansugo nwng tei kisa kaham khe samung tangano hinwi uansukmani no hinkhe public tamo khlai vote togwi kheno kwplai khai rohoro. Phiya je borok sorkaro thangmani pore bini morji, bini ichha khlai tongkha hinkhe o jaga public ni bo 100% odhikar tongo sanani. Nono sungnani, nwng obo khlaimani chaliya, nwng omo khlaimani bul wngkha, nwng omo khlaimani wrong wngkha hinwi sanani odhikar tongo. Hinkhe neta nono public si swnamnai, sorkar nono public si swnamnai, je somoi public nwng neta no, nwng Jodu, nwng Modu no je somoi public question khlai phuru hinkhe o neta rok tamni bagwi attitude phunuk, o neta rok tamni bagwi jolijak, o neta rok tamni bagwi sak sakno kotor khe phunuk. Tahani phunuk. Nini himot da tong, nwng saichung neta wngwi manani, o public nini uklogo tongwi nwng neta wngo. Nwng neta wngo. Nwng saichung kuno dino ang neta hinwi chirikhok nai di, sara duniya guriwi. Ang omo hai post o phaisok phaikha hinwi, ang MLA wngkha, ang montri wngkha, ang MDC wngkha, ang EM wngkha, ang CEM wngkha hinwi nwng nije nije sawai khwnai pakhugwi guri nai di. Nini logi jodi public kwrwi hinkhe, o public vote duwi nono kwplai khai khwnai MLA swnamya hinkhe, o public vote duwi nono montri swnamya hinkhe, nwng kham kaisa nawi togwi guri tongbo, ang montri, ang MDC, ang MLA hinwi guri tongbo, nono kebo, i bo kubui kubui no MLA, i bo kubui kubui no MDC, Bo kubui kubui no Tripura ni CM hinoi gosi nanai kebo tonglak. Tamo khe public si nono china porichoi rwo. Public si nono swnamwi rohoro. Bo jaga bini tikisa theo ekano swnamna nango, obo public si nono joto swnamwi rohoro. Ni nungkhai thangmani pore hinkhe je public nono swnamwi rohornai, o public ni suk, dukho, kosto, abo nwng patta si kwrwi kha, nwng nasi nailiya, nwng wase wansukliya abono twiwi. Hinkhe o question jodi khlaijak phuru hinkhe ano tam sanai, ba o samno tam sanai, ichare ba NTC ble. Chini NTC. Ang kuno party ni mung sana thangya. Abo chini NTC. NT. Birudhi wngwi thangkha. Yakha bo mokol kokoi kokoi khe naisikjaknani je chengnai, start chengnai. O chwrai no manjakha amhai khlaina do. O chwrai amhai bisi sai tongkha do. Are nini nokni ang chawi tongya ani kok khe suja twi se. Nono swnam dohornai chung se. Public se. Nini swnam rwnai, tamo wngnai, obo sawi kuno phaida wnglak. Phaida wnglak. Je kuno sorkar wngthung, nwng jodi nini mon mani, nini ichha, ha? Nini mang, nwng sak baithangno mang develop khlai tongkha. Nwng sak baithangno mang nwng hamjagwi tongkha, aina nai nai khnai nwng mwsa mwsai dance khai tongkha. Ang busu naithok hinoi. Duniya busu sitrai tong. Nwng o sitrano khe wansukliya, nwng naithokjakmani obono mang nwng salo 10 bar aina nai khnai nwng tongthok tongkha. Nwng duniyani omono khe nwng muitu si kwrwi kha. Nwng hai naithok duniya bo wngnani muchungo. Nini thani duniya kuno sanya hai se. Nini thani public kuno sanya hai se. Nwng public bai dhoka simi ta ridi. Public no beman ta khlai di. Public abo simi se naio. Public nini kuti kuti rang sanya. Public nini hajar hajar rang sanya. Public only sano nwng o desh no naithok khlai di. Nwng o rajyo no naithok khlai di. Nwng o lama hamya no kaham khlai di. Abo se public sano nini thani rang sanya. Phiya ba chwng nai nai khe nugo neta rokni system bahai. Sakno mang naithok rio, sakno mang naithok rio, sakno mang develop khaina chai tongo, public kun ekta saka hinkhe abo bokhorok ching thanai borokni. Ano kaisa borok samani, kaisa bini job card kwcham chawi kichigwi thangkha, kichigwi thangkha hai se. O job card no teisa kwtal ponchayat o GRS rokni thani twlangwi teisa swi riwi soi nawi, BDO ni secretary ni soi soi riwi bono teisa haino hai yaphai rinani se. Abo se bono 7 mas phanangkha hino, 7 mas. 7 mas phanangkha. Au riwano, au riwano, au riwano hino mang riya. O bechara hinkhe, o bechari hinkhe buri chuk hai se 70 bosorni par wngjak. Bo oboni bagwi satung phra phra him himwi thango. Bono 7 mas. O 7 mas lai thangkha bo kwlangliya. Je kari rinai hin samani o borok kwlangliya. Rikha sabo alka party ni borok. Alka party ni borok. Ang party ni mung saya do keboni. Je bujinai buji thanai hai se. Hinkhe tabuk si o borok mano. O neta rokni system ya da. Kaisa job card rinani bagwi nwng GRS no yaphai rikheno wngthang bwlai swi rohordi ebo kisa hinwi. Ha? Paithango. Abo 7 mas nangnani kok ya. Tini omo hai gothona rok kwbangma tong. Kwbangma. Hinkhe abono ang sanani muchungo, nono vote riwi kwplai khai rohormani nwng saichung unnoti wngdi hinwi rohorya. Nwng saichung naithokdi hinwi rohorya. Nwng saichung aina nai nai ta mwsadi aswk. Nwng jodi omo hai khe saichung aina nai nai mwsakha hinkhe abo nwng waisani samung tangkha hai se. Nono public pori paikha. Public porimani yagulo hinkhe Nwng tamo wngnai? Ulo nwng jesuk kabui chirikhogwi tong phano, nwng o je position nwng tei manglak, borokni thani nini respect bo tonglak, nono borok nukhe thu thu si si simi hinai, tei kuno hinglak, tei kuno hinglak. Ani kok kaham khe norok khwnadi, bujinai borok buji khwna hai se. Ang aro kuno party ni mung mention khlaiya, ang kuno borok ni mung mention khlaiya, je bujinai bo buji khwna. Chwng o dunia o nugui tongo, tamo tamo sakni muchungtwi khlailai tongmani. Chwng Jantar Mantar o nukha protest khailaimani Gen-Z rok. Tamo hinkhe, mane exam rinani phano se borokni sujug kwrwi kha hai se. Leak, leak, leak paper. Exam riwoi bini future no bo set khlainani abo phano se borokni chance kwrwi kha. Chwng Delhi o nugo. Chwng Delhi simi ya hai se. Chwng Tripura ni bisingo bo nukha kwbangma scam wnglai tongmani. Kwbangma. Tini tamo wngna nangba? Nwng khoroksa government wngwi achuk khana bwle? Nwng jesa phano wngwi tongdi, nwng khoroksa government wngwi achuk kha hinkhe ai tini je tabuk social media viral wngwi tongmani. Tamo viral wng, 120 jona chakri tlango hinwi. Starting boroni phai bo tamo uansugwi o samung tangjak kha. Abo to borok sungnai no, borok sanai no hai se. Nwng kaisa government, nono borok question khlainai kwbangma, hajar bar question khlainai. Nwng khoroksa government wngwi nwng bahai khlai omo khe step, wrong step nai man ba? Borok je somoi question khlai phuru hinkhe, aboni bagwi ang sao je kuno sorkar wngthu, nwng jolimani ta phunuk di hai se. O borok ano question khlai tongkha, bono ang jolikha. Abo hai ya. Nwng bul khaikha, aboni solution nwng kari di. Nwng borokno bujugwi sa di. Nwng borokno clear khe sai ri phai di. Abo obo hai, obo hai, obo hai, obo hai. Hinkhe nwng jephuru samung tango, obo khlai khe bul wngnai, wrong wngnai hinwi saui manwi tongwi, nwng tamni khlai ba? Kuno advertisement kwrwi, kuno interview kwrwi, abo hai hinkhe bo question khlainai no bwle bui? Nwng kaisa sorkar bwle? Bul no bul hinwi ma sao hai se. Je kuno government wngthu bul no bul hinwi ma sanai. Nwng bul khlai kha hinkhe nwng bul hinjaknai. Nwng chaya khlai kha hinkhe nwng chaya hinjaknai. Hinkhe tini abo hai no all India o obo hai mang joto jaga no wngwi tongo. Paper leak, tam leak, eiso. Hinkhe abono sorkar hinkhe clear ma khainai. Sir, joto sir hinkhe tongo, aswkno chabo khlainai hai se. Joto sir hinkhe tongo, borok aswkno question khlainai. Question ni answer no sarai sarai khe ma rinai. Borok khoroksa 100 kg paiya hai se. Khali bini sago mang bok salaio, bini sago mang bok salaio, bini sago mang bok salaio. Bo salsa kepek thanai bwle. Kepek thanai. Bo hilikno aswk tisana ba bo khai. Bo hilikno aswk tisanani. Tisamang, tisamang, tisamang tini o jaga phai sok paikha hai se. Tini busu hilik tisanai ba bo. Phan kwrwi wng thanai bini bo. Salsa kwlai thanai bo bo. Chaya khlai tongkha hinkhe chaya no khe kebo question khlai se manglak hinkhe ba kisa kheno. E borok ba anti se wngwi tongkha bwle Tiprasani. Nwng chaya khlaio hin samani bai o borok Tiprasa anti wngwi thangya hai se. Nwng Jodu ni party chaya khlai tongkha hinkhe nwng sai rikha o borok ba anti national se bwle, anti national. Haiya bwle, nwng chaya no se borok question khlaio. Nwng chaya khlai kha khe nwng tamogwi chaya khlai kha, o chaya no nwng next time o tei chaya wngliya, amo hai samung khlai di ta. Nwng tahani bono jolinai ba. Duniya mane no question khlainai. Nwng duniya ni seba khlainai hinwi no nwng rajniti okhor kana bwle, politics o okhor kana bwle. Nwng aro question mang se mannai hai se. Joto question ni answer nini thani tongna nangano, nwng ma rinai hai se. Hinkhe nwng tahani okhor cha jaga dadagiri khe. Ang neta hinwi nwng tahani nukjak. Public ni bwskango tahani bwsa ang neta hinwi. Nwng o question khlaijakmano jodi joli kha hinkhe. Kintu ma rinai. Answer kha ma rinai abo se. Ang khai hino, ang uansukmani ta. Chwng kwbangma politics nugwi phaikha hai diba? Chwng je kha siphuruni simi dui tinta politics system le nugwi phaikha. Amso o 1950, 1900 oro rokni simi saimaya phano. Je nugwi phaimani, bo omo hai, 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 mang khai, mang khai, mang khai, mang khai, mang ses. Ses. 76 year wngwi tongo chwng Ingres ni yakni yokmani. 76 year. Kuno university kaisa kwrwi. Ha. Amsuk sorkar wngwi thangkha. Sab joni 15 bosor raja to chao hino, sab 30 bosor hino, sabo 10 bosor hino, obo sana se kok kwrwi kha. Tripura o raja to chakha. Phiyaba Tiprasa area rok khe tabuk bo patta kwrwi. Patta kwrwi. Hingkhe ang aswk kok sana thangliya. Norok bujiwi mankha na. Chaya no hingkhe chaya ma sao. Nwng chaya mane nono chaya hinwi ma sana. Nwng government. Public ni mokolo nwng tongo. Nwng kaisa government. Nono ma swngnai. Nono ma sanai hinkhe nwng answer ma rwnai. Abo se. Hambai, ang tei bisi kok sana thangliya. Norok comment khai mano. Comment khai mano. Comment ni bisingtwi norokni uansukma share khai mano. Malainai next video.